Hoy! Sayaw, sayaw! Sayaw, guys, sayaw hira. Vlogger, guys, na waray kwarta. Waray kwarta nga vlogger. Ari, guys, may-ada kadi mga kuan, mga daraga, mag-usay. Yan, rito na niyo nga. Shout out niyo, mga ate. Di ko maiwasan pagmasdan ang iyong larawan. Padako la kamo, kay mga bata pa kamo. Papadako la tira kay mga bata pa tira. Diri pa tira pwede, kay kapahon pa. Ya. Sakit na kami, guys. Ayan na. Ito na ang view, guys. Nandito na kami sa Ubal. Yan. Oh. Mga gwapo, mag-usay. Pangadi Ubal, guys. Kay mahangin. Baga mapresko-presko, ay. Shout out. Yan. Oh, may misay ngadi, guys. Oh, kaluoy. Kita na gud, guys, misay. Ming! Ming! Oh, misay. Kita na gud, guys, misay, guys. Pero malat na misay. Waray nagkamay-ari. Ano na? May surais ka liwat. Natapnan ka akon. Guys. Ano ako, guys, naupay na nagsurais. Maaram kan tambal ka, ano? Kwarta niya, Eroy, 2,000 pa gud, puta. Yawa! Yawa! Damo dit, damo dit natambay. Mag-una na natambay, amo tira. Tatambay. Upay kasi tambay kadi, basta kulop. Ay, di kita maagi didi. Maupay didi, kay, kumbaga, nagkuan la kita, nag-house tour la kita, ambot kanin mga balay dinhi. Diri kita nangingilala it mga kabalayan. House tour, house tour la kita it mga kabalayan. Mapaligid kita kay may bus. May bus. May bus. Oo, bus. Dako. Bus ngayon. Bus, van. Kakaiba yung bus ngayon, ah. May kwarta ka nga da? What? Kwarta ka? 30 na lang. Bili ka lang muna ng palamig. Kay waray pa ta sweldo pag-vlog. Mga sweldo na kita kuan, pagpuon, pag Pangyosi ko ito mamaya. Nandun sa pera ko, may sa wallet mamaya. Ano nga pala eh. Kulay orange. Guys, malibre. Yung pan natin, guys. Yung gwardiya, nagpalibre. Kuan, juice. Waray pa man kita kwarta yana. Dalawa. Waray pa kita papalit dito. Pag sweldo naton, mapalit kita. Baraka. Saan na yun, na, bibi? Dito may make. Luwaw kita, guys, pag ginakan, nangyari. Kuya, shout out kay Kuya, kay gwapo man. Wala na, wala na, sukli, no? Wala na. Thank you. Thank you. May tagsampo ba nga, dalawa binili mo man? Hawak mo na. Hawakan ko, Scarlett, baka masagasaan. Bye-bye. Thank you sa pa-juice. Daan mo na, daan mo na. Baka tayo maligis. Wash out. Wash out. Hello po. Shout out kay Kuya. Gwapo. Pogi. Yan. Car wash daw, pa-car wash. Car wash natin, cellphone natin. Mauli na kami. Mauli na kami kay, no? Tingin muna, tingin. Okay daw, naka-hits pa. Woohoo! Kaya na, hay. Ay. Ay mo na, ay. Ay, aray. May naman ako. May naman na kita kay ang kapoy na kita pagyaw-yaw. Sakit ka na. Enjoyin lang ang kahirapan, wag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang. Shoutout kay Kuya na suki, kuan. Ayan, ingat palagi. Suki iton tinapay, guys. Suki iton tinapay, parang palit iton padikuko. Padikuko, Tita Miss, ngan slice bird. Waray kami page. Waray kami page kay Ben. Ben, madayag. Shoutout kay ate, nagpupuruton pan. Chicken. Ayan. Masarap yung chicken niya, bili na kayo. Ayan, pupromote natin yan. 30 lang. Tag-30 lang, barato na yan. Bili na kayo bukas, ha? Pacquiao na yan. Bye-bye. Ayan na, shout out muna, shout out. Maraming tao dito, guys. Damo rin tao. Ari na kami ha kuan, Matula. Hoy! Ano bunganga niyo? Ay, inyo! Anay kami ayam. Damo nga rit ayam. Bangin kita kagton. Adi na kita kuan. Banda ha harani na Pandipani. Pakadto na kita yana. Ay, may bata. Kasama kami sa vlog mo. Ayan. Shout out kay Kuya. Gwapo. Ayan. Shout out. Shout out. Ayan. Boss, pa-shoutout, boss. Harani na kami. Adi na kami yana kuan. Tacloban. Ayan. Kasiring nira, guys. Kasiring nira. Kuan kita. Vlog. Ayan. Adi na. Damo rit tawo yana. Damo tawo ngadi, damo mag-usay. Ayan. Damo rit mga utanon. Palit na kamo didi. Ayan. Damo rit gulay, mga barato la rit papliton. Salit, pakadi na kamo ngadi ha kuan, Tacloban. Palit na kamo, mga presko pa it isda ngadi. Ira mga lubi, damo. Guys. Damo rit tawo, mamaralit. Yan. Yan. Damo rit isda, palit na kamo ngadi. Yan, harani na kita, mga kauli na kita yana. Ayan. Guys, nawala yung aking kaupod, guys. Nawala. Inantay ko muna. Guys. Pauli na kami. Gwapo ni takupod. Gwardya. Iba ita. Ano yung makapoy na takapot? Babay na.